egbe mwẹ. Agbọn na yin kẹre. Miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre o, Ẹdo. Miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre o. Miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre. Miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre o, Ẹdo. Miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. A yan agbọn fo, a yan agbọn fo, a yan agbọn fo, Ẹdo mwẹ, a ghi yan agbọn fo. Enọ wẹ sẹ, ke nọ wo khọ. Enu gha mianmian o, da o ne ya rrie. Agbọn na yin kẹre. Miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. A gha yan agbọn nẹ, o gha mu nọ ọmọ. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. A gha yan igho, o gha mu nọ ọmọ. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Ẹsẹ mwẹ, akhẹvbe mwẹ o ma, a miẹn nẹ mwẹ o, ishe, ọ sẹ egbe emwi ya khin o. U gha ru ẹse, ne u gha dọlọ aro yi, aro ma rhie emwi o, ghẹ do mwẹ wo vbe khọ ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹre o. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Ṣé o, agbọn na yin kẹre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Wa yin khọ, u mu nọ ọmọ. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Rhunmwuda agbọn na rria vbe ehe, gha te ka kpogho eghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ, a gha wa emwi ne egbe o. I wẹ rhunmwuda agbọn na rria vbe ehe, gha te ka kpogho mẹ ghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ o, a gha wa emwi ne egbe. Erriọ nẹ do mwẹ, ọ ma ra wu gha ma mu odo khian, ọ ma zẹdẹ ya agbọn na rria vbe ehe, ọ ma ya agbọn na rria vbe ehe o, wa rria vbe eha kẹvbe khẹ. Agbọn na yin kẹre. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre ye. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. A yin khọ o, gu nu agbọn ye o. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Wa gha yin ẹse o, Ẹdo. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Ovbi ọmwa ya nọ, ovbi ọmwa ya nọ. Ma miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. ye rre owa. A ni khian o. Mẹ Ogbẹwi nọ. Gbẹwi, vbọ khin? Tama mwẹ, okhian gue ma. Iye, okhian ima ye iye. Vbene I wa gu ẹe guan na, emwi ubiẹmwẹ wa ru ọvbokhan mwẹ. Ye ghi vbo nian? Ọ rre owa. Khian, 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 khian ni lele uẹ. Khian ne u gie bu ẹre. Khian, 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 khian. Wẹ sẹ. Nẹmwẹ, I khian kpa o. Ọ ma, la ghẹ mianmian, ya khama ọtẹn mwẹ wẹ I ho ne I miẹn ọẹn. Rhunmwuda wẹ imina ne I mina kan ẹmwẹ ọvbokhan rẹn, odu ẹre ma vẹ mẹ, ne I miẹn eke na khama rẹn. Ọ ma. Ya kpẹgbe o. I kpẹgbe, ya rherhe rre. Ogbẹwi. Iye, ghe mwẹ. Ọvbokhan ọ biẹ ọmọ okpia. Heu! Akpọnmwẹ Osa, iye, wẹ sẹ, ẹ akpọnmwẹ ruẹ. Lahọ ye, I gha sẹtin ya miẹn iran ua? U gha sẹtin, wa sẹtin. Sokpan, sokpan. Iye, vbọ khin yi? Ọvbokhan, ọvbokhan. Ọ sunu da ọvbokhan mwẹ yi. Ọvbokhan, a ma ghi miẹn uhunmwu na, sẹ kha wu. Heu! I wu. Eo, iye, khama mwẹ wẹ ọdẹn ghẹ ugbẹ lahọ. Okpia khin vbe mwẹ ne u mu egbe toto. Iziengbe ọre mwẹ vbe mwẹ, mu egbe toto. Lahọ, ẹ ghi viẹ. Heu! Ọ di mẹ sẹ ọwẹ vbe mwẹ, ziengbe. Okpia khin ne u mu egbe toto. Ẹ ghi viẹ, lahọ. Lahọ wowo, ẹ ghi viẹ. Wa sunu, wa sunu vbe edian yi. A, dafẹnmwẹ. Wa sunu na nẹ. Sama mwẹ. Wa khin yi. I ma rẹn. Iziengbe wa ghi rrie. Iya. Iya. Ogieva mwẹ, vbọ sunu yi? Sama mwẹ, vbọ khin na? Ọvbokhan nọ, ọ te wa, ọ biẹ ọmọ okpia. Ọ si owẹ na so na. Sister, Iziengbe wu. Hey! Hey! Iye o! Iye mwẹ! Iye mwẹ! Iziengbe, Iziengbe ọ wu ẹ! O, iye mwẹ o! Eva ghi ma rẹn ne I gha la, eve ghi ye. Iziegbe mwẹ, wọnọ wẹ mwẹ, Iziegbe mwẹ o, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Gie uwu na wẹ gbe gha ya mwẹ erriọ owa, a da khian eva ghi ma rẹn ne I gha la, ebe ghi ye, iyokpa mwẹ ko. Ẹse mwẹ re, akhẹvbe mwẹ re o ma, a miẹn nẹ mwẹ re o, iye, ọ sẹ egbe emwi ya ghe o. U gha ru ẹse, ne u gha dọlọ aro yi, aro ma rhie emwi o, gha do mwẹ wo wẹ ekhọe ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹrre o. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ṣé o, agbọn na yin kẹrre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa yin khọ, ugbunna ọmọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Rhunmwuda agbọn na rhie avbe ehe, gha te ka kpogho eghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ, a gha wa emwi ne egbe o. I wẹ rhunmwuda agbọn na rhie avbe ehe, gha te ka kpogho mẹ ghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ o, a gha wa emwi ne egbe. Erriọ nẹ do mwẹ, ọ ma ra wu gha ma mu odo khian, ọ ma zẹdẹ ya agbọn na rhie avbe ehe, ọ ma ya agbọn na rhie avbe ehe o, wa rhie avbe eha kẹvbe khẹ. Agbọn na yin kẹrre. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹrre ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa yin khọ ogun nu agbọn ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa gha yin ẹse owẹ do. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ovbi ọmwa ya na, ovbi ọmwa ya na. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ẹyọsu, wa tọ kpẹre ne ogie mwa. I yayi wẹẹ, vbene u da la ni, erriọ a gha ruẹ. Erriọ nọ ne ogie, ọnii ọkpa kẹkan khian zẹghẹ emwi ya fẹ ma rẹn vbe ẹvbo na. Gu wẹ ẹse, ne ọ gha ru nuẹn, ẹ ghi vbe ruẹ yeye. Ẹyọsu. Wa tọ kpẹre ne ogie. Ọna wa khẹ mwẹ, ọna rẹn mwẹ. Ẹ nọ, ẹmwẹ wa nọ ne ogie. Ukọ. Ejọ. Wọlọ emwi ne u ya fu ẹmwẹ na. Ọ ma gie mwa. Enogie mwa. I mwẹ urhuakhe vbe owa, wa wa sẹ owa, u wa mu urhuakhe ne u mu yọ, a ya kọe. Ẹn, ọna ya kha mwẹ ruẹn Ẹyọsu, u ru ẹse. Ẹn, ọ gha tọ kpẹre. Ọtẹn mwẹ, I wẹ ne I do kpọnmwẹ ruẹ ye ẹse ne u ru mẹ kevbe ohi mwẹ, ẹko kakabọ wẹ ọ wa sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ yọ. Wẹ ẹse, Osa gha fiangbe uẹ. Ọna ẹre ne uwa kpọnmwẹ mwẹ yi, nene ọmọ, ẹ ovbi ibẹre ni. Sẹ hia, ma vbe ọvbokhan mwẹ ka vbe ta ẹsẹrriọ wẹẹ, ma wa miẹn ruẹ nene ọmọ. I ma gu uwẹ gba aro ghẹ isẹsẹ mwẹ ẹse, vbene a ke miẹn wẹ re u rhie okhuo ọvbehe. Emwi unu ẹn zẹ vbe ọtẹn, ẹ gbe mwẹ ruẹ na. Ọtẹn mwẹ, wẹ ẹse. Sister, wẹ ẹse. Osa fian gbe uẹ. Wa kpọnmwẹ ẹmwẹ na yi. Kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe ghe emwi rhọkpa rre emwa. Nene ọmọ, ẹ ovbi ima ya vbe nọ. Ovbi ima vbe nọ nian. Itohan. Dọmọ na. Ena hia na ghi ta na, iye kẹ mwẹ ya ghi khin. Lahọ, giẹgiẹ ya ghe emwi ne u mu ye rre. Ohanmwẹ fianmwẹ ko na re nẹ. Ọtẹn mwẹ, vbene a na miẹn nian wẹẹ, u khare wa gu mwẹ gba ọghe ọmọ na, I gha ho ne I la owa agbọn, ne I miẹn eke na dobọ mwẹ wo ne a miẹn wẹẹ, I vbe rhie okhuo ọgbọn. Ẹmwata wa ni, sokpan wẹ khian ekpa vbe ẹdẹ na. Rhunmwuda, I ma miẹn eke na gualọ emwi yọ wẹ, a ke miẹn ọkpa. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, deghẹ I mwẹ ọmwa vbene uwẹ ye, ne I ra te khian ẹre, ne I ra te wẹ emwa agbọn mwẹ ẹre. Na mwẹ, ivie ne evbare ye evba nẹ. Wẹ emwi ne ọ ta na, kpaegbe, kpaegbe, gia la owa. Gia la owa na ya rrie evbare. Enogie wa tọ kpẹre. Ogie ma mwẹ emwi ya vbe ye na. A i kha ghẹ ma. Ko yọ. Iran gu mwẹ gua, ọna ọmwa ni sẹ wẹ gha ye. Wẹ ọ ghi si ẹe ne ima ya ke ya khama mwẹ. Ukhuan ẹre ni, te ọ wa kakabọ wa guọmwẹ obọ ru. Vbe ọ mu ovbi ọmọ na ghẹ Igie, mẹ ọ gbe ẹre. Ivie ẹkan ọre wa nọ. Ọ gha wa muẹn ni, u wa mu ivie ni, u wa muẹn lẹ oro, igbẹdin iran. A rẹn rrie owa, erriọ wa sẹ. I ma rẹn, ẹ dia gie na tama. Ọ ma, mẹ rre evba yeye, agbọn Osa vbe wẹ imẹ mwẹ ni ọ vbe fo nẹ. Oyọ. Ukọ. Gberra ugha ne u ya rrie ayọn giẹ, ẹmwẹ vbe ayọn giẹ. Nẹmwẹ, akpọnmwẹ Osanobua o. Ọ tue miẹn kue ne ghi iran sẹ ọmọ na ra ne ima. Oghọghọ nọkhua na khin. I gha khama ruẹ ne u mobọ ye ọmwa yi. A wẹ miẹn ọnrẹn nenian wẹẹ vbene a tae, erriọ ghi te yi. Vbọre, te ima ghi vbe mwẹ ọmọ. Ọ te sẹ vbe kherhe ban nian, ọ vbe do a sa amẹ ne ima wọn. Ee. Ọnii wẹ ta na, a vbe do a tie mẹ erha ọmọ. Erha ọmọ mẹ i vbe khin. Mẹ ọ ghọghọ sẹ wẹ. Ẹmwata ni khin na mwẹ. Iye mẹ i vbe khin na o. Osanobua lahọ, ne u rẹn vbe su ima, ima miẹn na vbe a mẹ ọmọ ọghe obọ ima. Isẹ o, agbọn na yin kẹre, te ọ gu mwẹ dia. Ọ ma, la owa ne u rhie ẹwu gu mwẹ. o. Sa wẹ sẹ o. Ẹse mwẹ e, akhẹvbe mwẹ o, ma, a miẹn nẹ mwẹ o, iye, a sẹ egbe emwi ya khian o. U gha ru ẹse, u gha dọla oyi, aro ma rhie emwi o, gha do mwẹ wo wẹ khọ ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹrre o. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹrre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa yin khọ, ugbunọ mọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Rhunmwuda agbọn na rhie avbe ehe, gha te ka kpogho eghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ, a gha wa emwi ne egbe o. I wẹ rhunmwuda agbọn na rhie avbe ehe, gha te ka kpogho mẹ ghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ o, a gha wa emwi ne egbe. Erriọ nẹ do mwẹ, ọ ma wu gha ma mu otọ khian, ọ ma zẹdẹ ya agbọn na rhie avbe ehe, ọ ma ya agbọn na rhie avbe ehe o, wa rhie avbe eha kẹvbe khẹ. Agbọn na yin kẹrre. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹrre ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ayin khọ ogun na agbọn ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa gha yin ẹse o, Ẹdo. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ovbi mwẹ, vbe ọ wa do rhie oghọghọ ye ẹdagbọn na? Ọ ma, iro, ne u kia werriegbe miẹn evọ, evọ mobọ vbe owa na. Ne agbọn miẹn eke na evọ mobọ vbe owa na. I tae nẹ, wẹ ovbi mwẹ ne ọ tiọn, ọ khian gha khian, emwi rhọkpa i fi ẹwe rriẹ. Ọ ma, Iye, iye rre owa. Anighiyi. Mẹ nọ Osasu. I, Osasu, vbọ sunu yi? Emwi rhọkpa, erha wẹ ne I do khama ruẹ wẹ vbe okhian biẹ baba na. Ẹmwata. Ẹ, ọ wa biẹ ọmọ okpia. Akpọnmwẹ Osa o. Ighọghọ nẹ. Osanobua, a mobọ tie ọghomwẹ na, de agbọn ne imẹ rre na, a? I wa rre agbọn vbene I na mwẹ ọmobọ mwẹ. Ẹo, erha imẹ khian wa rrọọ khian. Vbene I na mwẹ ọmọ ọkpa ne ọ khian tie mwẹ iye. Ovbi mwẹ, lahọ, uhunmwu wẹ ne ọ lahọ, ne ọ rhie oghọghọ ye ẹdagbọn mwẹ, ne ne ọ rhie oghọghọ la owa na. Uwẹ ne ọ rhie ekhue rinmwian egbe rre, ne ọ rhie ogiẹ rinmwian egbe rre. Ne u gie rẹn vọ mobọ vbe owa na. Ẹo, deghẹ ghi uwẹ nian vbe a khian hẹ, ke ẹdẹ ne na kpa, ọ ghi ovbi mwẹ ne ọ diọn. I tae nọ ne I tae nẹ, ẹ werriegbe fi ẹe werriẹ. Ẹse mwẹ re, akhẹn mwẹ re o ma, a miẹn nẹ mwẹ re o, iye, a sẹ egbe emwi ya khian o. U gha ru ẹse, u gha dọlọ aro yi, aro ma rhie emwi o, ghẹ do mwẹ wo wẹ khọ ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹrre o. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹrre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa yin khọ, ugbunna ọmọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Rhunmwuda agbọn na rhie avbehe, gha te ka kpogho eghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ, a gha wa emwi ne egbe o. I wẹ rhunmwuda agbọn na rhie avbehe, gha te ka kpogho mẹ ghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ o, a gha wa emwi ne egbe. Erriọ nẹ do mwẹ, ọ ma wu gha ma mu odo khian, ọ ma zẹdẹ ya agbọn na rhie avbehe, ọ ma ya agbọn na rhie avbehe o, wa rhie avbehe a kẹvbe khẹ. Agbọn na yin kẹrre. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹrre ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wẹ gha sẹ ọe, wẹ gha sẹ ọe. Epa wẹ do a, lagha. Epa wẹ lagha. Ne ẹvbo ne ogie mẹ la wowo. Lahọ ne ẹvbo ne ogie mẹ. Ẹyọsu, vbọ khin, a wẹ dẹ ma mu uhunmwu hiehie. Enogie mwa tọ kpẹre. Ovbi mwẹ, a hẹ wa muẹn, ma ni rhie vbọ. Ẹ sunu, ya khẹ vbe ide. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹyọsu, miẹn ivie na, u wa sẹ owa, u muẹn ne owa ru, ikpẹdin iran. Ọ na gba ikpẹdin iran, ẹdẹrẹ ọ khian mu ẹn ru rre. Wa miẹn wẹ emianmwẹ na ọ fo ru ẹre. Enogie mwa wa tọ kpẹre, wẹ sẹ. Itohan, wẹ ma bẹghe agbọn ne ọ yin kẹrre ighẹ ovbi ẹvbo iba evba. Ọ ye mwẹ vbene I vbe ya ghẹ ẹre, wẹ ọ ma he khuẹ ne owiẹ gha dee. Ẹhẹn. Deghẹ ọ ma he khuẹ ne owiẹ gha dee, de ne ọ ghi ọghomwẹ, wẹ wa wẹ ne I wẹ ẹre na. Uwẹ ne ẹmwata. Itohan, ne owiẹ gha dee, ọvbokhan na ma he khuẹ. ne uwẹ na rre owa na. I gha rre owa na, de emwi ne uwẹ ni ru? Uwẹ ne mẹ, Itohan, ne owiẹ gha dee, ovbi uwẹ ma he khuẹ. Wa nọ mwẹ vbene u na rre emwa. Wa vbe ghe mwẹ o. Ne u na miẹn ghi rre emwa na, te imẹ ma ku na. La wo wo, I ya Osanobua ya rinmwian ruẹn, rhan obọ ye mwẹ kun rre. Hẹn, Ne I rhan obọ ye uwẹ kun rre. Ẹn, rhan obọ ye mwẹ kun rre. Rhan obọ ye uwẹ kun rre. Rhan obọ ye mwẹ kun rre. Ọ ma. Itohan, lahọ, miẹn igho na, ne u ya mu agbọn na yin kẹre gha rrie ọghe chemist man, ne ọ miẹn eke na rhie ukhunmwu nẹ. Iran ọdọ mwẹ, ya rhie a khian vbe azẹkpẹ ban. Lahọ, ya rherhe rrie owa, ne u hu evbare khẹ mwẹ. Ovbi ẹghẹ kherhe ẹ i mwẹ ẹmwẹ ne iwinna na vbe ukpo na. Adeghẹ u họn. Iran, iran na, iran zẹkpẹ o. Ọ ma vbe ọghan mwẹ. Ẹse mwẹ, akhẹn vbe mwẹ o ma, a miẹn nẹ mwẹ o, iye, a sẹ egbe emwi ya khian o. U gha ru ẹse, ne u gha dọlọ aro yi, aro ma rhie emwi o, gha do mwẹ owa ekhọe ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹre o. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa yin kọ, umunọ mọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Rhunmwuda agbọn na rria vbe ehe, gha te ka kpogho eghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ, a gha wa emwi ne egbe o. I wẹ rhunmwuda agbọn na rria vbe ehe, gha te ka kpogho mẹ ghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ o, a gha wa emwi ne egbe. Erriọ nẹ do mwẹ, ọ ma wu gha ma mu odo khian, ọ ma zẹdẹ ya agbọn na rria vbe ehe, ọ ma ya agbọn na rria vbe ehe o, wa rria vbe eha kẹvbe khẹ. Agbọn na yin kẹre. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Nene, nene. Wa ghi yi. Ọ vbe suẹn. Yan vbọ nian? Iye mwẹ. Yan vbọ? Ọbokhian dọ mwẹ. Iyo, emwi hia i vbe ye hẹ. Wa ye ẹse kakabọ, iwinna vbe ye hẹ na. Ikpọnmwẹ Osanobua nene iwinna, a keghi wa miẹn ọfo. Irẹn vbe ogho ovbi mwẹ yi? Ọ vbiẹ nẹ mwẹ. Ẹhẹn. Vbe iran rhie wọ sunu da ẹre? I ma rhie ẹre yo. A? Igho ne u rhie mẹ, I ya dẹ pẹnti khẹ ọmọ ne iran mwa na, I wa ghe okhuo ọkpa wa khian deba, ọ wa ye mwẹ na dẹghẹ ọmọ ne iran mwa na. Ẹ, u ma rhie ẹre yo. Ya rẹn ọghe utan na yi. Igho ne imẹ rhie ne uwẹ, ne u ya gba aro ghe ovbi ima, uwẹ u ya dẹ Eduọsi ne ọvbokhan na, ọmọ ne uwa mwa ne u ma he biẹ yọ. Iyo, ọwọ na, da wẹ kọ ne uwẹ mobọ mwẹ yi. I? Ọ sunu da wẹ nẹ? Wa vbe ghe o. Nẹ ẹmwẹ, wẹ ku ẹmwẹ ne uwẹ ta na. I ma wa be emwi ku vbọ nọ na nian. Iya, di I ghi yi igho de emwi khẹ ọmọ ne iran mwa ne ima biẹ. A be emwi ku rrọọ. Ẹ o, uwẹ a ta na yi. Uwa ru ẹmwẹ ovbi ọtuẹn sẹ ovbi uwẹ. Uwa ru ẹmwẹ ovbi ọtuẹn sẹ ọmọ ne uwẹ ne ku ẹre. Ẹ ma uwa o. Itohan, yerre, yerre wẹ ọvbokhan okpia na, ọ rhie oghọghọ ke ima vbe owa na. Irẹn sẹ wa gbọn, do gha tie ruẹ iye vbe ẹdẹ nẹ na, a ke do miẹn wẹ usun gha rran mwa na. Itohan, hẹn. Di iye emwi nọ khin? Iye rẹ, I wa khọ Osanobua gu ẹn iye rẹ ye ọmọ. Igho ẹre te I wẹ ne I gu ẹn nian wẹ, ọmọ ne imẹ hanmwa na, ya I wa biẹ ne Osanobua ne ọ gu mwẹ biẹ miẹn ọmọ miẹn uhunmwu. Ọnọna ne uwẹ tie ovbi uwẹ na, I khian rua uhunmwu gie emwi biẹ ọre, I rhie gie erha ẹe. Ohẹn gu ẹe danmwẹ. Ohẹn gu ẹe danmwẹ. U gha danmwẹ, I yo hiẹn guẹ kuẹ. Gu mwẹ khama wẹ. Ovbi ọtẹn mwẹ re nọ, vbene ọ vbe ovbi ọtẹn mwẹ, erriọ vbe ovbi mẹ. Ohẹn gu ẹe danmwẹ. De uwẹ ọmwa ne ọ ru emwi wẹ khin, ọ khẹke ne uwẹ wẹ, emwi ọmwa, emwi obọ ọmwa, ọ ma sẹ emwi ẹrrẹ. De nọ emwi ẹrrẹ? Wan. Emwi obọ ọmwa, ọ ma sẹ emwi ẹrrẹ. Lare, ọnọna, ovbi ẹrrẹ ọvbehe na khin na. Ne imẹ hanmwa na, ọ gu uwẹ, emwi mwẹ, ọ ma sẹ emwi ima nọ. Itohan, kẹnọ, ke ovbi ọtẹn mwẹ o, mẹ ọ yan hia, ọghe mwẹ ya khin. La khian ugun do a rri evbare nuẹn. Ne I do ya rri evbare, imẹ, awa, I rri evbare oya ni, wẹ ọkpa ya rri evbare ruẹ. U ma ghi ye a wọ juẹ, ẹko a kẹlẹ bra, evbare ọ ya ẹtọ vbe owa. Ẹse mwẹ e, akhẹvbe mwẹ e o ma, amiẹn nẹ mwẹ e o, vbe iye, ọ sẹ egbe emwi ya khin o. U gha ru ẹse, ne u gha dọlọ aro yi, aro ma rhie emwi o, ghẹ do mwẹ wo wẹ ekhọe ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹrre o. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ṣé o, agbọn na yin kẹrre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa yin khọ, uwu nọ mọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Rhunmwuda agbọn na rria vbe ehe, gha te ka kpogho eghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ, a gha wa emwi ne egbe o. I wẹ rhunmwuda agbọn na rria vbe ehe, gha te ka kpogho mẹ ghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ o, a gha wa emwi ne egbe. Erriọ nẹ do mwẹ, ọ ma ra wu gha ma mu odo khian, ọ ma zẹdẹ ya agbọn na rria vbe ehe, ọ ma ya agbọn na rria vbe ehe o, wa rria vbe eha kẹvbe khẹ. Agbọn na yin kẹrre. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹrre ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa yin khọ ogun nu agbọn ye. Ma miẹn ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. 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 Wa tọ kpẹẹ ne ogie mwa, ne ogie okhian dẹdẹ ma yeye. Ẹmwata. I wẹ ne I do tama ruẹ ne u lahọ wowo, ne u ghẹ gui, ghi ma ye rhie ivie ni guẹ. Emianmwẹ ovbi mwẹ ma ye fo. Ẹmwata. Vbene uwẹ ta na, a vbe miẹn egbe vberriọ ra? Iran do. Ama, orhirhi gha ye, ivie ne ọ rre orhu ni, u ghẹ ye a rre orhu. Ghẹ mu ẹre vbọ rre. A ke miẹn wẹ imẹ mwẹ ni fo, ọ fo vbe egbe ẹre. Uhunmwu a, u vbe yerre wẹ, ivie ne ọ rre orhu ni, fian, a fian. A ke miẹn wẹ owẹ ọ wan evbare, u wiẹ ye rre, u yerre vberriọ o. Ama, wẹ sẹ, wa tọ kpẹẹ ne ogie mwa. Wẹ do. Ya ru vbene u khare. Gba ọghẹ o. Yọnrẹn. Epa dọmọ. Ee, koyọ. Emwi ya vbe ye ẹre na. Epa, emwi ya wa ma. Ọ ye mwẹ wẹ, emwa wẹ ma ghi ye mwẹ o. Erriọ nọ ovbi mwẹ ghẹ zẹdẹ gui. Ẹmwata ne ọ wẹ ima gele yi ruẹ o. Sokpan, tama mwẹ, a ru khin? Mẹ ọre owiẹ ne ovbi Aghẹdo. Owiẹ? Epa dọmọ. Ovbi mwẹ. Ọbokhian, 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 ọbokhian. Erha vbo? Ọ gie mwẹ uhunmwu. Ẹn. Ọ ma, lare, toto ta. Ẹhẹn. Tama mwẹ. Ọ khae. Egbe ọghe ọtuẹn nọ. Ọtẹn mwẹ. Vbọ sunu da ọtẹn mwẹ? Ọ fi ya. A? Ọtẹn mwẹ. Werriegbe ta, vbọ khae? Epa, I wẹ ọ fi ya. Iyo! Ọni sẹ. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ fi ya. Vbọ sunu, vbọ ya sunu ẹ? Eo! Iwinna o, avbe owa bu mwẹ rre o. Epa, ẹ ghi viẹ, ọni sẹ, ẹ ghi viẹ, vbọ sunu sunu nẹ. Ẹsẹ mwẹ e, akhẹn vbe mwẹ o, ma, a miẹn nẹ mwẹ o, vbe iye, a sẹ egbe emwi ya khian o. U gha ru ẹse, u gha dọla oyi, aro ma rhie emwi o, ghẹ do mwẹ owa ekhọe ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹrre o. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹrre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa yin khọ, uwu nọ mọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Rhunmwuda agbọn na rria ọvbehe, ya te ka kpogho eghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ, a gha wa emwi ne egbe o. I wẹ rhunmwuda agbọn na rria ọvbehe, ya te ka kpogho mẹ ghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ o, a gha wa emwi ne egbe. nẹ do mwẹ. Ọ ma wu gha ma mu odo khian, ọ ma zẹdẹ ya agbọn na rria vbe ehe. Ọ ma ya agbọn na rria vbe ehe o, wa rria vbe eha kẹvbe khẹ. Agbọn na yin kẹre. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹ vbe ebo khian. Adesuwa, vbe uwa? Vbe ọ ye? Ẹi mwẹ ma, wẹ gua tuẹ ọmwa. I, te imẹ gua tuẹ ọmwa. Ao, ọmwa ma mu uwẹ, ovbi ma gbe ikpọ wẹ, vbe a ka tu mẹ a gua, a mẹ ọ gie ẹzẹ, vbe ọ wọ nẹ. Ẹi, u mẹmẹ, I wa nọ, agbọn na yin kẹ vbe ọ ma die mẹ eva, vbe ọ wẹ. Adesuwa, si a re ne u gie mu mwẹ rhovbiẹ, ẹ na suẹn ra? Sia. Gọe, ovbi khama ruẹ, ke na kpa, ẹdẹgbe isi kẹ mwẹ, wẹ ọkpa wa ku owẹ, agbọn na yin kẹ vbe ya kpa. Iye! Iye! Vbọ khin wa miẹn yi? Adesuwa nọ, ọ wẹ irẹn gbe lele mwẹ ku. Adesuwa. Ẹ ye. Vbọ wọ sunu? Wa mwẹ wẹ ma tu agbọn na yin kẹ vbe ọ kẹ zẹ rre. Ee, iran vbo nian? Iran rhie iba ẹre vbe odọ. I, ọ wa sẹ nian nẹ. Adesuwa, ọ wa sẹrriọ nẹ, u na werriegbe lele uẹ, ọtuẹn ku. A? Rhunmwuda uhunmwu dan ne ọ ma maa na, rhunmwuda uhunmwu dan ne ọ gbe iye, u na wu lele ọtuẹn ku. Iye, ọtẹn mwẹ uhunmwu dan. I, ẹ uhunmwu dan. Ọmọ ne ọ sẹtin gbe iye, ọnii uhunmwu dan. Ẹhẹn, ne ọ ma na gbe imẹ, u na kha ghe uhunmwu dan. Ẹ te ọ sẹtin gbe mwẹ o. Iye. Agbọn na yin kẹre. Lare mwa. Gọe, wa vbe dee, wa vbe dee. Vbe owa na wa ma na mwẹ ẹwaẹn, wa miẹn emwi ne ẹkpẹn kpo khian. Kọ aba. Ee, agbọn na yin kẹre. Kọ aba. Koyọ. Baba, ọ te mwẹ emwi eso nian nọ wẹ re. Emwi eso ne u khian nọ mwẹ re. Ẹ, baba. Iyayi ne ọ ma nọ. Ẹ. Ọ ma, tota. Ọ fẹ ko a nọ mwẹ nene ọ ta ne I gha họn. Baba, la wo wo te ẹmwata ma mwẹ, dọmwa nọ erha mwẹ. Erha? Ẹ. Ọnii khuan ota ne u nọ mwẹ na yi. Mẹ ọre erha uwẹ. Ọ ma, de uwẹ erha mwẹ, a ghi ye mwẹ. E yu ẹre uwu owa vbe odọ. Vbene a khuan ota agbọn na yin kẹre yi. Baba, wẹ ya yi ighe okhuo ni ne ọ rre owa ni, rẹn ọ gbe imẹ. Ẹn, avbe ọta hia nu, ọta hia fẹfẹfẹ ne u nọ na. Vbọzẹ okhuo ọta na rre agbọn na yin kẹre? Rhunmwuda, I ma yayi ighe irẹn ọ biẹ mwẹ, zẹ vbene ọ ya lo mwẹ vbe owa na. Ọ lo mwẹ vbene a ghe ọviẹn, ọ ma ru ẹmwẹ mwẹ yeye. Sokpan ọ keghi ru ẹmwẹ ẹrinmwẹ ma sẹ mwẹ, ma vbe Adesuwa. Agbọn na yin kẹre, ọnii ẹmwata. Emwi ọkpa ne ọ khẹke ne u rẹn wẹẹ, ikhuo iran khin, iran rẹn emwi ne ọ khẹke ne iran ru. Vbene ima ni ikpia ye, emwi ne ọ khẹke ne ima ru, ima rẹn ọnrẹn. Vbene ima ru uwẹ ye nian, ma wẹ ẹmwẹ gbe uwẹ sẹ vbene imẹ vbe ye. Erriọ iyuẹ vbe ru ẹmwẹ ni ikhuo. A ma vbe uwẹ vbe sikẹ egbe sẹ vbene iyuẹ vbe ni ikhuo vbe ye. Baba, ọnii ẹmwata, ẹmwata yeye. Mẹ rẹn wẹ u gele ru ẹmwẹ mwẹ vbene a ọmọ. Vbe ẹdẹrriọ, iye khian kha, ọ wẹ imẹ rhunmwuda, ọ wẹ rhunmwuda ne ọ gberra gbe iye, ọ wẹ rhunmwuda na wẹ ya gberra mwẹ gbe iye mwẹ rua. Ọ kha vberriọ. De wa gele biẹ imẹ vbene uwẹ tae na? Wẹ ma he wu nian, rẹn ma he wu. Vbọ irẹn ta wẹ uhunmwu mwẹ na ọ gberra mwẹ gbe iye mwẹ? Uwẹ ye rre agbọn. Itohan gele kha vberriọ. Erriọ ọ khare. Ọ ma khian. Wan, erha ikhuo ye ne uwa khian, egbe a balọ iran ne emwi rrọọ ne iran ye unu kan. Ẹse mwẹ re, a khẹ vbe mwẹ re o ma, a miẹn ne mwẹ re o, vbe iye, ọ sẹ egbe emwi ya khian o. U gha ru ẹse, u gha dọlọ aro yi, aro ma rhie emwi o, gha do mwẹ wo vbe khọ ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹre o. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa yin khọ, ugbunna ọmọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Rhunmwuda agbọn na rria ọvbehe, gha te ka kpogho eghi ya sa o, iyakpa gha bi ima vbe ọdọ mwẹ, a gha wa emwi ne egbe o. I wẹ rhunmwuda agbọn na rria ọvbehe, gha te ka kpogho mẹ ghi ya sa o, iyakpa gha bi ima vbe ọdọ mwẹ o, a gha wa emwi ne egbe. Erriọ nẹ do mwẹ, ọ ma wu gha ma mu odo khian, ọ ma zẹdẹ ya agbọn na rria ọvbehe, ọ ma ya agbọn na rria ọvbehe o, wa rria ọvbehe a kẹvbe khẹ. Agbọn na yin kẹre. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. A miẹn ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Bọ owa baba, I rre nẹ. Ee, emwi ne I gie ọre vbo? Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹẹ, ọ ma he sẹ ẹghẹ ne iran ya kọlọ ẹvbẹ. Levba sẹ evba wẹ ne u lahọ ne u ziengbe sẹ ẹghẹ ne iran ya kọlọ ẹvbẹ. Ẹmwata, ẹvbo ne I khian lovbiẹ akhuẹ, afianma rrọọ yeye, u sẹtin la owa. Ọ ma baba. Ọ mianmian wẹẹ, mẹ na ọre ọ mu urhu akhe nẹ ne ọ ya kẹ ẹvbo nii. Ọ mu urhu akhe mwẹ mẹ, ọ gha mu ẹmwẹ. Ọ mu ẹmwẹ, I ma gualọ ọkhọnrẹn ne emwi la rre. Ọkhọnrẹn, ọ mu ẹmwẹ. Agbọn na yin kẹre. Agbọn na yin kẹre. Ma, ma. Muan, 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 u gha re. Wa ho owa. U na rẹn emwi rhọkpa ne u ru. A u na miẹn ẹghẹ ya yan oyọn ni sa owa ya vbiẹ. A? Ọ wa ma. Ọe, vbene wa ghe ruẹ na giẹgiẹ, wa rhie ẹwu jọ. Ẹhẹn, a ye. Erhan ne imẹ te wẹ wẹ, mẹ wẹ wẹ mu ugbo gi mẹ wo. Iye, I ke erhan ne ọ rrọọ, ọ khuagbe ma miẹn ne ọ mu mẹ, I na i biẹ abọ erhan ne ọ rrọọ a dee. Ẹmwata. Wa si ẹe. Wa si ẹe, ọ na viọ abọ erhan rre ọghe mwẹ yan yan vbene a rre ọghe egbe kẹn. I ke erhan ni, I ma miẹn ne ọ mu mẹ, ọ khua. Ke erhan ne u ma miẹn ne ọ mu nuẹn, ọ khua. Vbene wa ghe ruẹ na, wa rrie uwa nian, wa rhie ẹwu jọ, banbanna, banbanna, banbanna. Wa ya mu erhan ni gu mwẹ na vbene I ghe ruẹ na. Wa ya la ya gu mwẹ. Iye, ẹ na ẹdẹ kẹn. Ẹ gi mẹ ọkpa yo. Mẹ ọkpa vbe a khian, I miẹn ọmwa ne ọ mu mẹ. La wo wo, wẹ na Adesuwa lele mwẹ a khian. Ekẹn khian gbuẹ uhunmwu. Ekẹn khian gbuẹ. Ẹhẹn, erha khare. Agbọn na yin kẹre. Rhunmwuda I wa gie ruẹ ne u ya mu erhan gu mwẹ vbe ugbo. U na wẹ sokpan ovbi mwẹ vbe lele ruẹ a khian nẹ, u ke a khian. A? Ẹhẹn. Ẹhẹn. I te wa rhan mwẹ vbe eva wa giẹgiẹ. U ya bẹ iyeke ruẹ. Kọe, wa sẹ ugbo ma miẹn ọmwa ne ọ mu nuẹn. Unu da ẹgbo. Te iyuẹ. U te te iyuẹ sẹ ọkhan wa ghe igho lẹ emwi a do mu nuẹn. Wa ho bẹkun. Unu kpise. Agbọn na yin kẹre. Ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre o Ẹdo. Ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre o. Ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre. Ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre o Ẹdo. Ovbi ọmwa ya nọ vbe agbọn. A yan agbọn fo, a yan agbọn fo, a yan agbọn fo Ẹdo mwẹ. wẹ ẹse, ke ne ọ wo khọ. Enu ghẹ mianmian o, da o ne ya rrie. Agbọn na yin kẹre. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. A gha yan agbọn nẹ, o gha mu nọ ọmọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. A gha yan igho, o gha mu nọ ọmọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ẹse mwẹ, akhẹvbe mwẹ o ma, a miẹn nẹ mwẹ o, iye, ọ sẹ egbe emwi ya ghe o. U gha ru ẹse, u gha dọla oyi, aro ma rhie emwi o, gha do mwẹ owe khọ ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹre o. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ṣé o, agbọn na yin kẹre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wẹ yin khọ, u mu nọ ọmọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Rhunmwuda agbọn na rhie avbe ehe, gha te ka kpogho eghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ, a gha wa emwi ne egbe o. I wẹ rhunmwuda agbọn na rhie avbe ehe, gha te ka kpogho mẹ ghi ya sa o, iyakpa gha bi ma vbe ọdọ mwẹ o, a gha wa emwi ne egbe. Erriọ nẹ do mwẹ, ọ ma wu gha ma mu odo khian, ọ ma zẹdẹ ya agbọn na rhie avbe ehe, ọ ma ya agbọn na rhie avbe ehe o, wa rhie avbe eha kẹvbe khẹ. Agbọn na yin kẹre. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Agbọn na yin kẹre ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. A yin khọ ogun nu agbọn ye. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wa gha yin ẹse o, Ẹdo. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Akhẹvbe mwẹ o ma, a miẹn nẹ mwẹ o, iye, ọ sẹ egbe emwi ya ghe o. U gha ru ẹse, u gha dọla oyi, aro ma rhie emwi o, gha do mwẹ owe khọ ghi zẹdẹ. Agbọn na yin kẹre o. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Ṣé o, agbọn na yin kẹre o, Ẹdo mwẹ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn. Wẹ yin khọ, u mu nọ ọmọ. Ma miẹn ghe ovbi ọmwa ya na vbe agbọn.